Istoria destimbrado d'Occità. Una vista risulière del nostre país e de sus vesis fosse simpatics. Un sur, un colo de Belges vengueron a las festas de Pamplona. Como sabes pla, son de braves festejaires, Eron menat per un grandàs que se sonava Carles lo grandàs, e hi havia su nebut, Roland Pecaire, que com els altres li agradava de se banda l'humor. A un moment donat te futeron tant de rambal din estanquet que la policia venguet per il butar de fora, e l'altre brugnasso de nebut, brico finot, te panè lo fiolet del brigadier e s'escampet. Los russells lo seguisseron l'eu, avion la milicia al chiule, la fuggida cap al nord, l'urfaguet passa la cigala, levat a Roland, che fasio pas che de bufadi sul trofeu, canteron di la montagna, al mitan d'un mal, la verit de nebut, fiorecciavo tutto, tant e tant, che los estargian d'un masacce sunat runcos de val, o chi comproce, come serun de nave un bravesadure, fioreccio che fioreccionas, te l'escamperun dis un bartas plase spinus, che lu demai de la cola n'embulio pas d'aqueste traitoment. Los tipes se ne tornerun de l'altre costat de meuse, tutes petuses e sobretot sens fiolet. Alar, a lo rodar, se vos passetzat sul camí de Pamplona, veleu que dis un bal bartassier en espincens un pau, traparès din as espinos un fiolet que cal pa bufa de dins, que és lo fiolet del Roland. E clic e clac és tot per vei. Istoria destimbrado d'Occità. Una vista risulière del nostre país e de sus vesis fosse simpatics.